Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ngoBrandon Petersen, goalkeeper weqela kule Kaizer Chiefs, ongundaba mlonyeni uzothi ka ngoku. Ndicinga uba bonke abantu ngokubathetha ngoBrandon Petersen. Akukhethi ke balala mntu ngoba tim zonke zelapha phantsi kweBetway Premiership thetha ngabalandeli nebe bethanda bengathandi, kodwa ngoku bayavuma ngoba uBrandon Petersen akasathandisi mntu, akasacenga ngabantu. Yiperformance yakhe ngoku ezithethelelayo phakathi kwabantu, yiperformance yakhe ngoku enqonqozayo ejika inhliziyo zabantu ebezililitye, ejika inhliziyo zabantu ebezimbi zingafuni ukuvuma into yokubana uBrandon Petersen kuyena goalkeeper operforme ukwegqitha bonke ogoalkeeper kule season. Sivumeleni thina sithi uBrandon Petersen ngugoalkeeper of the year. Asiyikwekwedi ke leyo. Asinokwazi ukubala uSipho Chine ngoba uSipho Chine akana saves izingako azenzile nakwezi clean sheets zakhe. Ebencedwa idefender ibeke iphele imatch kangakhatyelwe. Thina sithetha apha ngoBrandon Petersen iclean sheets zakhe ezisenzima, enqanda amanzi ngene endlini. Mandikwenzele nje umzekelo omncinci kuBrandon Petersen kule match eKaizer Chiefs namaZulu. Kulapho uzambona khona ukubana ke iKaizer Chiefs la match iphumelele, kodwa mawuhlehla ujonga ibhola ezininzi ezinqandwe nguBrandon Petersen pha engezenze amaZulu into yokubana abe wona aphumelele pha kulamdlalo. Lanti ukuxela into yokubana ke iperformance kaBrandon Petersen ayilinganiswa nomnye goalkeeper apha ke eMzantsi Afrika. Likhwelo ke elo elibhekiswa kumnumzana uHugo Broos, umqeqeshi wabafana. Wonke umuntu eMzantsi Afrika ujonga uHugo Broos tokubana ingaba na uzawuthini ngoBrandon Petersen. Niyamazi ka uHugo Broos into yokubana ke ngumqeqeshi apha othande ukuphumela ibala ngeKaizer Chiefs, into yokubana noko andifuni ukuthi akayithandi, kodwa akakholelwa ncam kubadlali beqela leKaizer Chiefs. Ngoku nantsi ke ngoku ingxaki into yokubana iplayer yeKaizer Chiefs nguBrandon Petersen nguyena goalkeeper ngokuperforma ngaphezu kogoalkeeper abakho eMzantsi Afrika. Uperforma wegqitha nalo goalkeeper wakhe uHugo Broos ongunumber 1 wakhe onguRowan Williams, othe wabe ngoku performance kaWilliams phansi kakhulu. uBrandon Petersen uqabele ngapha koWilliams ke ngokweperformance kule season. Ngoku kuthiwa ke ngoku icekwa lisheke nomnumzana uHugo Broos. Ingaba na uHugo Broos uza kumthatha na uBrandon Petersen amfake kubafana ahambe naye bheke pha kuWorld Cup? Mandike ndishiyele nina ke baphulaphuli, kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.